kira. Lôn mazhab Syafi'i, apa lagi? Meu'ah lé, baru deungoe mazhab Syafi'i. Mazhab gob kan meunoe. Nah, karena lôn mazhab Syafi'i, ana Syafi'i. Lôn mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i hana jeuet keu peureulèe uduk. Lagi, ilakèe ma nyan na kampung. Ah, berarti ka salah adres. Kampung? Ambat. Nyan kisah-kisah badan uduk, hana guna. Nah, nyoe neujak barang itu. Nyoe buka yuk, ana Syafi'iyah. Khalas. Nyang keudua, mazhab Hanafi nyang padum, watèe lam puasa na ureueng geuet mak dari Tajikistan, awak mazhab Hanafi. Lhèe boh, peuet boh rukun. Niet hana, singoh hana, neucok ie peunan. Neucok ie peunan. Ka. Padum boh? Padum boh, padum boh? Na niet? Na niet? Hana. Na gisa-gisa? Hana. Maka mereka bermadhab hana. Kon Hanafi hana cok komisi. Mazhab Hanafi daripada Abu Hanifah. Makanya niet dalam wudu adalah khilaf lintas mazhab. Di Aceh nyoe sudah berlaku niet pada wudu, maka bermazhab Syafi'i. Ureueng Ibrahim hana mazhab, na niet, na. Berarti ka jeuet mah hana geuteupeue. Na neupajoh bu lôn beungoh hana ilôn. Rencana beureuh teureubôh nyang na neupajoh. Hana geuteupeue beras terebus itulah nasi. Nyan han puléh-puléh mangat ilôn. Payah tabi peulatihan. Keumpat, ka, habéh. Berarti padum boh ubat pokok Aceh nyang lôn peugah, pokok ban pohon ban Aceh macam leh. Pertama, wajéb bagi bansa Aceh mengadakan khanduri mulod 4 talo awak Jawa tu. Oh, dia bantu banda reh, dak na, dak apa-apa reh pikir, nak, niam. Wah, pada wan, saya kalah, Imam. Di Jawa satuan 12 hari, 1 hari mauludan. Di Aceh 14, 4 bulan.